أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E kom dabitid, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki inn donn nou tawfiq, inn donn nou gidans pou nou zwenn pou aprann konsernan so din. Zot tou pou dakor ar mwa ki, a lapros di mwa de Ramadan, enn mizilman, definitivman, ena bann santiman, ena bann, koumsi dire bann, li santi ena enn kiksoz de gran pe arive. Li santi ena enn kiksoz de gran ki pe arive. E Ramadan, se enn lokazion extraordiner. Enn lokazion extraordiner. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, a lapros di mwa de Ramadan, li ti pe donn bon nouvel so bann konpagnon. قد جاءكم شهر رمضان. Le mwa de Ramadan pe vini. شهر مبارك. Enn mwa ki ranpli avek benediksion. Benediksion ki vedir? Benediksion, se azout dan lebien, ogmant dan lebien. Dan ninport ki fason, enn kiksoz ki bien konsernan dunya oubien axira, al-baraka, benediksion vedir sa kiksoz la li ogmante. قد فرض الله عليكم صيامه. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer obligatwar lor zot pou gard roza dan lemwa de Ramadan. فيه تفتح أبواب الجنة. Dan sa mwa la, Allah subhanahu wa ta'ala ouver bann laport de paradi. Sa ki inportan pou nou resanti sa dan lemwa de Ramadan. Sa demer, sa plas ki nou pe lager gramatin tanto, nou pe lite pou finalman, inshallah, nou al res ladan. Allah subhanahu wa ta'ala, dan lemwa de Ramadan, li ouver bann laport de Jannah. وتغلق أبواب الجحيم, e Allah subhanahu wa ta'ala ferm bann laport de lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala ferm bann laport de lanfer. Bann oulama, ena plizier fason zot interpret sa. Bon parti bann savan, zot dir ki reelman, reelman, bann laport Jannat ouver e bann laport lanfer ferme. Bann laport Jannat ouver e bann laport lanfer ferme. وتصفد مردة الشياطين, bann gro latet seytan, bann, koumsi dire bann komandan dan seytan, Allah Ta'ala ansenn zot pandan lemwa de Ramadan. Donk zot aksion pou egar dimoun diminie lor later. Allah subhanahu wa ta'ala, koumsi dire, linn prepar enn latmosfer ideal pou nou evit pese, pou nou viv dan so lobeisans e pou nou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala dan lemwa de Ramadan. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, فيه ليلة هي خير من ألف شهر. Dan sa mwa la, ena enn lanwit ki meyer ki 1000 nwit. فمن حرم خيرها فقد حرم. Bann ki, selwi ki finn et prive de bann bienfe ki ena dan sa lanwit la, alor vreman, vreman li enn perdan. Ki vedir, dan enn dimoun pas enn lanwit dan Laylatul Qadr, koumsi dire, oubien meyer ki 1000 mwa. Eski tou dimoun zot 1000 mwa de ibadat parey? Eski tou dimoun zot 1000 mwa de ibadat parey? Non. Ena dimoun ki, so enn zour ibada, li fer boukou zefor. Li fer boukou bann namaz sunnat, nafil, tilawat Quran, zikrullah. Ena dimoun ki enn tipe neglizan. Sa de dimoun la, toulede fer zefor pou gagn Laylatul Qadr. Toulede gagn Laylatul Qadr. Eski zot Laylatul Qadr parey? Bann oulama dir nou, Laylatul Qadr, li ekival a 1000 mwa ibada ki mo abitie fer. 1000 mwa ibada ki mo abitie fer, mo pou gagn koumsi dir mo'nn fer ibada sa mem kantite la pandan 1000 mwa. Donk, la nou trouv linportans, oubien nou trouv enn de bann bienfe, preparasion avan lemwa de Ramadan, pou ki, mem si nou pe fer zefor dan lanwit de Laylatul Qadr, nou fini koumans zefor la, aster la mem, afin ki nou gagn 1000 mwa ekivalan ibada ki nou fer aster. Dan lot hadith ankor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan signifikasion hadith la, li dir ki ena sink kitsoz, sink kitsoz ki Allah Taala finn donn sa oummat la dan Ramadan, ki okenn lezot oummat ankor pa'nn gagne. Premie ladan, "Khaloufu fami saimi atyabu indallahi min rihil misk." Sa loder ki gagne dan labous enn dimoun ki'nn gard roza, parski li'nn gard roza, pa enn dimoun inn dormi, li leve tanto, pa'nn bros ledan, so labous pe gagn loder, dir, "Sa loder la pli bon ki kot Allah ki parfin misk," non. Loder ki sort dan lestoma enn dimoun vid, lestoma vid enn dimoun, li ena plis valer opre d'Allah, li pli parfime opre d'Allah ki parfin misk. Deziem, dan sa mwa la, deziem kado ki Allah finn donn sa oummat la, Allah Taala ansenn bann shaytan, bann gro shaytan. Trwaziem kado, bann anz dimann Allah pardon pou selwi ki finn gard roza dan lemwa de Ramadan ziska ki li fer iftar. Katriem kado, toulezour Allah Taala anbelir Jannah. Toulezour Allah Taala anbelir Jannah e li dir a Jannah, "Petet mo bann bon serviter, zot pou vinn ver twa azordi." Akoz sa, li pe anbelir Jannah pou so bann bon serviter. E sinkiem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, dernie lanwit Ramadan, Allah Taala pardonn so bann serviter. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulullah, eski se Laylatul Qadr?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, pa Laylatul Qadr, me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li rekonpans so serviter kan serviter la, so aksion fini." Enn trwaziem hadith pou montre nou valer Ramadan. De dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone de dimoun, zot finn anbras Lislam anmemtan. Enn la, li ti koumadir fer enn tipe plis ki lot la la. Toulede, zot ti kontan dinn Allah, zot ti pe travay pou dinn Allah, me enn la ti enn tipe plis. Alor, zot al fer jihad, enn ladan inn shahid. Inn shahid. Dezir ardan d'enn veritab krwayan, li mor kom enn shahid. Lot la, inn reste enn an ankor. Inn reste enn an ankor, li'nn viv, li'nn fer so namaz, li'nn gard so roza, et cetera. Sahabi ki pe raport sa hadith la, li dir ki li'nn trouv dan rev, sa deziem ki pa'nn shahid la, li'nn gagn daraja pli ot dan Jannah ki sa premie ki'nn shahid la. Li'nn al dir sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam landime. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Wi, eski li pa finn viv ankor enn an, li'nn fer namaz, li'nn temwagn Ramadan, li'nn gard roza Ramadan ankor enn an?" Alor, akoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn daraja anplis dan Jannah. E ladan, ena de kiksoz ki fer nou konpran kifer nou bizin prepare. Ena enn dialog angle ki dir, "If you fail to plan, you plan to fail." Ninport ki travay ki enn dimoun al fer, li ena enn plan li fer. Plan la kapav dan so latet, li kapav finn ekrir li, me li bizin fer enn plan. Si sa gran mwa Ramadan la pe koste, ranpli avek faver, ranpli avek bienfe, nou pa prepar pou mwa la avan, nou pa prepar pou mwa la avan, kone ki nou pe fer enn plan pou fer li. Enn komersan, mwa desam pe aprose. Kan eski li koumans prepar li pou ogmant so lavant dan desam? Eski kan li fini ariv sezon lavant, li trouv klian lor sime, lerla li al kalkile ki lartik mo pou amene? Non. De, trwa mwa avan, bann salaf, bann sahaba, 6 mwa avan, zot ti koumans prepare pou Ramadan. De kiksoz. Premierman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Faman hurima khayruha faqad hurim." Selwi ki finn perdi, pa'nn gagn, li finn prive de bann benefis ki ena ladan, dan Laylatul Qadr e dan lemwa de Ramadan an zeneral, alor vreman li enn perdan. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe mont lor minbar, li dir, "Amin, amin, amin." Bann sahaba dir li, "Ya Rasoulallah, be ki'nn arive, nou tann ou pe dir amin?" Li dir, "Jibril alayhi salam inn vini, meyer anz, inn vinn zwenn meyer kreatir, Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn de bann meyer plas dan Masjid an-Nabawi. Li'nn dimann dua. Enn parmi bann dua ki li'nn demande, maler a selwi ki finn viv pandan lemwa de Ramadan, me li pa finn gagn le pardon d'Allah." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Amin." Donk, fodre nou pa le ki apre Ramadan, nou retrouv nou kom enn perdan. Apre Ramadan, nou merit dua ki Jibril alayhi salam inn fer kont bann ki pa'nn benefisie avek Ramadan. Donk sa preparasion la, li inportan pou nou pa vinn enn veritab perdan, pou nou pa form parti dan sa bann dua ki Jibril alayhi salam finn demann malediksion lor zot la, pou nou kapav tir enn maximum profi di mwa de Ramadan e pou nou realiz lobzektif roza Ramadan, setadir, "Ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Roza finn et preskri lor zot, parey kouma li finn et preskri lor bann ki avan zot, afin ki zot gagn taqwa. Inshallah, nou pou rant an detay ki vedir taqwa, kouma pou gagn taqwa, et cetera. E sa preparasion la, li diviz an de, ena de laspe. Premierman, enn laspe ki konsern zirispridans, lalwa fiqh, konsernan Ramadan, konsernan roza, konsernan bann lezot ibadat ki atase avek roza. Boukou dimoun, kan Ramadan inn koumanse, kan roza, li fini koumans gard roza, aster la, dimoun la al rod kone, be gagn drwa fer sa, pa gagn drwa fer sa, eski mo roza inn kase, roza pa'nn kase. Alor ki se enn travay ki li ti bizin fer depi avan Ramadan. Depi avan Ramadan, li ti bizin fini ena sa bann konesans la, afin ki li pas so Ramadan alez. Donk, premie kiksoz tre inportan, lalwa fiqh, lazirispridans konsernan roza, konsernan Ramadan, e dezieman, enn preparasion spiritiel, enn preparasion mantal, pou nou kapav vreman benefisie avek lemwa de Ramadan. Donk, san pli tarde, donk sa kour la, inshallah, pandan trwa samdi, nou frer Ashraf Janou, li pou elabor bann lalwa fiqh, zirispridans, an bref, li pa pou rant dan bann detay pou, kouma dir, fatig latet, non, me an bref, kouma nou dir, short but sweet, exsepte sertin bann masla ki inportan, ki konsern nou, ki li pou rant enn tipe an profonder ladan. E deziem parti, momem, lor preparasion spiritiel e mantal. Donk, san pli tarde, nou pas nou frer Ashraf Janou. وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Pou azordi, nou pou deal avek sa 10 pwin ki zot trouve lor tablo, pou nou kapav deal sa 10 pwin la dan 45 minit. Savedir li pou zis pwin e so explikasion, pwin ek so explikasion. Mo finn swazir kelke bann masla ki Shaitan servi plito pou li fer dimoun bliye lobzektif Ramadan e li rant dan diskision initil. Enn zafer, mo pou donn zot enn experyans personel, zis pou nou konpran kan nou pran leson fiqh. Sheikh Zubair bien mazine lontan, kan mo ti fek koumans aprann, ti ena enn liv ki nou ti lir apel Al-Wajiz fi Fiqhi Sunnati wal Kitab al-Aziz, enn liv inn ekrir par enn savan ezipsien. Kot sa liv la, sa bann notes la, li benefis pou zot. Par kont, leson la mem, zot pou gagn li dan notes, alor, bann ki pe ekrir, li bon, parski parfwa dan notes, mo donn prev, me zot kapav rat bann in between the lines. Alor, kan mo'nn fini lir sa liv la, sa moman la, mo ti krwar ki mo'nn fini konn fiqh an antie, mo mem pli gran alim dan fiqh. Ziska mem Sheikh Zubair, ziska li ankor dir mwa, to ankor rapel sa lepok la? To ti krwar to'nn fini konn fiqh konpletman. Answit, mo'nn rant lekol Darul Hadith Al Khairiyya, nou finn fer enn liv ki apel Al-Rawdul Murbi'. Se enn liv fiqh de madhhab Hanbali. Kan nou terminn sa liv la dan HSC laba, 3 an, nou finn fer Nailul Awtar, ki enn liv ki fer fiqh al-muqaran. Savedir, li amenn bann prev de kat madhhab. Answit, Ash-Shawkani, li, li donn so pwin de vi. Parski Ash-Shawkani enn mujtahid, li enn selwi ki ariv nivo de enn mujtahid. Azordi dan Moris, enn dimoun pe lir enn paz, li pe pran enn Koran, li pe met lor Facebook, li pe koumans diskite, li pe koumans koze. La ou pe trouv mizilman pe siport Larisi, lot pe siport Ikrenn. Se inkrwayab, se enn katastrof dan domenn de konesans pou enn dimoun li koz konsernan din Allah san konesans. Se enn katastrof e sa, seki mo pou konsey bann frer ek bann ser, res lwin avek sa. Pa koz din, pa bizin koz din lor social media, pa bizin fer sa. Ou anvi pas enn hadith, enn mesaz, ou pas enn hadith. Ou anvi pas enn ayat Koran pou reflesir, ou pase, me selman pa vinn fer diskision, se enn katastrof. Letan nou fini fer Nailul Awtar, mo'nn gagn lokazion avek mwa, mo sheikh personel dan so lakaz, nou finn fer apepre set liv fiqh. Ekout bien la. Letan mo'nn terminn letid BA, nou finn fer fiqh pas par bann liv hadith. Ena liv, nou'nn fer fiqh depi liv fiqh. Nailul Awtar, inn konsider kom fiqh pou nou, dayer li pa enn liv fiqh. Nou finn fer Sharh al-Mumti', nou finn fer Al-Mulakhas al-Fiqhi Sheikh Fawzan, nou finn fer liv Jibrin, Abhajul Mu'minin, nou finn fer Umdatul Ahkam, nou finn fer Umdatul Fiqh. Tou sa liv la nou fer lor fiqh la, tou sapit. Letan terminn lekol, fini terminn sa la, mo trap ek enn liv, enn ti liv 20 paz, Sheikh Abdul Aziz At-Turaifi inn ekrir lor swalat. Letan mo lir sa liv la lor swalat, esey imazine, mo pe dir zot, par lord Allah, kifer nou pas par set liv fiqh, e dan tou liv sunna ki nou'nn fer dan lekol, savedir Bukhari, Muslim, Abu Dawood, Tirmidhi, wa Nasa'i, wa Ibn Majah, ladan osi nou'nn fer fiqh kan inn ariv lor swalat. Mo pe koz zis swalat la. Letan mo lir sa liv Abdul Aziz At-Turaifi, hafidhahullah, fakkallahu asra, ki Allah liber li depi dan prizon devan zalimin. Letan lir so liv swalat, 20 paz, koumsi dire premie fwa mo pe lir lor swalat. A se moman la, zame mo pa'nn fer leson fiqh. Premie fwa mo pe refer leson fiqh. Parski kifer mo'nn dir zot sa? La, kan nou pou fer fiqh, nou pou fer fiqh de enn liv ki apel Mudhakkara Fikr. Se enn not de Sheikh Uthaymin rahmatullah alayh. Enn liv ki apel Mudhakkara Fikr. Kifer mo'nn swazir sa liv la? Li enn liv fasil, li enn liv kot Sheikh, li pa rant dan bann detay kot pou fatig latet, parski li, li kontan rant dan detay, detay. So liv fiqh ena apepre, si mo pa tronpe, 18 volim. So liv fiqh ena 18 volim. E liv Fiqh al-Wajiz, mo ti lir premie fwa, ena enn sel volim, ki mo ti krwar mo enn alim la, la. Liv Uthaymin, Sheikh Uthaymin, so liv fiqh ena apepre 18 volim. Alor, Mudhakkara Fiqh, se enn liv ki zot fer zis bann notes fasil ki pare kouma zot bizin. Selman sa ve pa dir ki nou fini fer fiqh. Enn zour nou kapav vini, nou pran Rawdul Murbi, nou fer Kitab al-Siyam. Kan fini, enn lot kou nou vini, nou fer, par exanp, Umdatul Fiqh ouswa Umdatul Ahkam. Enn lot kou nou vini, trwaziem kou, nou refer Kitab al-Siyam, nou servi Sharh al-Mumti'. Lerla enn dimoun so konesans, ek so idrak, ek so orizon, li alarzi, li elarzi lor fiqh. Alor, esey imazine ki halat nou ete aster la la. Ki kantite lager ki mousalman pe lager lor fiqh, se inkrwayab sa. E dernie katastrof ki nou viv dan Covid, se ki enn mizilman ki swadizan linn aprann, li dir enn lot mousalman ki pe dir bizin fer social distancing, ki li pe ador tagout. Sa se pirman, pirman lignorans. Kifer? Parski koste dan saf ek separe dan saf, ki ete enn masla akida, iman, sa, ouswa enn masla aksion fiqh? Ki zot dir zot? Seki zot aprann ziska ler. Se enn masla fiqh. Savedir enn savan kapav dir bizin fer social distancing lor bann sitiasion parey, enn lot kapav dir dan ninport ki sitiasion bizin pa fer. Savedir enn masla fiqh. Setadir zirispridans islamik, savedir enn savan, li tom dan brans de konesans. Enn savan kapav dir wi. Alor, be diverzans dan tou kiksoz ena. Dan soura Fatiha, pou lir deryer imam, ena diverzans, pourtan namaz pa konte. Alor, kan saf li, li pa form parti dan kondision dan swalat, li form parti dan perfeksion dan swalat, enn selwi ki inn aprann, li pe dir so frer, baze lor enn lopinion diferan, ki to pe fer ibadat pou twa rout, savedir li pe dir li to pa enn mizilman. Esey imazinn sa katastrof la enn kou. Bon, sa mo zis donn zot enn lide, zis pou nou konpran kan nou pe aprann fiqh. Nou aprann fiqh, bann frer, bann ser inn aprann avek Sheikh Abdul Ghafour, lot pe aprann, sakenn pe aprann, me selman imazine toultan ki fiqh, se enn gran, gran losean. Nou kapav amenn bann alim, kan ou fini konn tou ou prev, li montre ou tou ou prev lekontrer. E ou amenn tou prev lekontrer, li montre ou seki avan la bon. Sa kalite alim la, ena dan lemond, kouma Sheikh Saïd Al-Kammali, e li dir limem, li dir bann ki krwar zot fini konpran fiqh, amenn zot prev, mo montre zot ki zot prev pa bon. Zis kifer li pe dir sa, pou pena sa lager e sa dezord ki ena omilie di konesans konsernan bann masla fiqh. Eski sa kler? Right. Premie pwin, zot remarke, nou pou koz lor definision de sawm. Ki vedir sawm? Alor, dan Koran, inn desann an arab. Koran inn desann an arab, savedir Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz avek bann Arab an arab, e li pe koz avek limanite an arab, savedir li pe koz lemo arab. Selman, Allah subhanahu wa ta'ala, antan ki lezislater, so servis ki li servi bann mo, se bann mo ki legal, ki shar'i, nou apel sa, li legal. Par exanp, wa aqimus salah, etablir swalat. Li ena de definision. Li ena enn definision lingistik ki vedir dua. As-salah, se ad-dua dan langaz arab. E as-salah, se seki nou fer kom swalat faraz. Kan Koran pe adres avek bann lekter, li pe dir, wa aqimus salah, li pe dir etablir swalat. Ki zafer nou pou pran li at the first, se definision legal oubien definision lingistik? Definision legal. Me a sak fwa ki nou pou koz definision lingistik avek definision legal, toultan ena talazoum, ena tawafouk. Li pa pou, kouma dir, definision langaz pe dir A a drwat, definision shar'i pe dir B a gos. Li pa koumsa. Ena toultan sa relasion tre pros ant definision legal ek definision lingistik. Kler? Ale, pou nou isi, as-sawm vedir mo anpes momem fer enn zafer. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, konsernan Maryam, faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Alor Allah subhanahu wa ta'ala pe donn lord Maryam ki pou fer, ki kan bann dimoun vinn koz ar twa, dir zot to'nn fer enn ve, to'nn fer enn serman avek Ar-Rahman, pou to pa fer enn zafer. Ki zafer to pa fer? Falan ukallima al-yawma insiya, mo pou gard roza, mo pa pou koz avek personn. Ki roza li pe garde isi? Roza de parle. Savedir li pa pou koz avek personn. E dan sharia, right? Dan sharia, as-siyam, se, kisannla kapav dir mwa enn kout, vit, vit. Ki vedir roza dan sharia? Abstenir. Abstenir kwa? Nou kapav dir abstenir kont tou kiksoz ki kas roza. Pli fasil. Pou nou pa dir zis manze, bwar, sinon, si enn dimoun li met serom, lerla so roza pa pou kase. Alor, roza se, ki ete, se fer ibadat Allah, premie kondision, par abstenir kont tou kiksoz ki kas roza. Nimero 2, pran depi leve di fajar ziska kouser di soley. Konbien kondision ena la, dan definision la? Kat. Nimero 1, sa, ibadat pou Allah. Nimero 2, s'abstenir kont tou bann mufattirat, vedir bann kiksoz ki kas roza. Mo pa kone si pa ena enn sel mo an kreol. Alor, se al-mufattirat, se bann kiksoz ki kas roza, nimero 2. Nimero 3, pran depi leve di fajar, pa leve di soley, ziska kouser di soley. Sa se kat kondision. Kler? E ena enn relasion ant laba dan sawm lingwistik ki dir s'abstenir à parler, savedir mo'nn gard roza koze, s'abstenir à manger, vedir mo'nn gard roza manze, s'abstenir à sortir, savedir mo'nn gard roza sorti. Kler? Right. Kan eski roza finn vinn obligatwar, deziem pwin? Right, roza finn vinn obligatwar dan deziem lane Hijri, dakor? Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn desann, "Ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyam." Kutiba vedir furida alaykum. Dan sa ayat la, ena prev ki roza obligatwar dan so sans ki'nn servi lemo kutiba, vedir maktoub alaykum, vedir mafroud alaykum, vedir furida alaykum. Alor, roza inn obligatwar dan deziem lane Hijri. Kler? Ayat Koran, soura 2, verse 183. Kouma roza inn vinn obligatwar? Dan ki kalite picture roza ti vinn obligatwar an premie? Kikenn kapav dir mwa? Zis pou zot kontign res atraktif avek mwa, mo poz zot enn de kestion, pa pou denigre personn, ni pou esey evalie lintelizans, non. Dan ki senario, kouma roza ti vinn obligatwar? Dan ki picture li ti ete? Alor, kan roza ti vinn obligatwar o komansman, dapre Koran, se ki roza, li ti obligatwar par swa. Savedir, si mo anvi, mo garde, e si mo anvi, mo pa gard roza. Li ti mukhayyar. Dimoun la ki ti ete, apre sa, li ti mukhayyar, li ti kapav swazi eski li pou gard roza oubien li pa pou gard roza. E sa, li vinn dan ayat Koran. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Sa ayat Koran la, si nou explik li an detay, zis limem kapav pran 45 minit. Alor, dan sa ayat Koran, kot Allah pe dir أياما معدودات, savedir roza li 29 oubien 30 zour. فمن كان منكم مريضا أو على سفر, selwi ki malad oubien lor vwayaz, فعدة من أيام أخر, savedir ki li ranplas li enn lot zour. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين, selwi ki li ena kapasite gard roza, e li pa garde, savedir li bizin donn a manze, li bizin donn fidya. Answit, dan ayat Koran ki vinn apre, Allah dir, "فمن شهد منكم الشهر فليصمه." Savedir, answit, deziem senario, se roza inn vinn obligatwar lor tou dimoun, pena swa, e selwi ki malad oubien an vwayaz, e dan bann sitiasion ki nou pou trouve dan nou leson, lerla li, swa li bizin ranplase, swa li pou bizin donn a manze, e sa nou pou trouve dan nou leson. Eski sa kler? Ena bann detay ki pa tro ena prev, mo pa kontan rant ladan. Pou nou, li sifi ki nou konpran roza, premierman, ti obligatwar par swa, e deziem, li vinn obligatwar lor tou dimoun, exsepte pou bann ki ena bann rezon shar'i dapre Lislam. Ay, ki degre zirisdik, zot bizin eskiz mwa pou bann kreol, hein, mo pa tro konn bann mo. Ki so houkoum? So houkoum vedir ki ete? Li haram gard roza dan Ramadan, li sunnat gard roza dan Ramadan, li faraz gard roza dan Ramadan, oubien li enn roukoun gard roza dan Ramadan? Hein? Faraz oubien roukoun? Ki pli ot, roukoun oubien faraz? Ay, mo donn zot repons. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "بني الإسلام على خمس." Lislam baze lor sink pilie. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان, li enn pilie dan Lislam. Savedir li pli for ki faraz. Me selman li, nou dir roza faraz, namaz faraz. Selman faraz, ena boukou kiksoz. Donn mwa kelke lexanp de bann aksion ki faraz, ki pa tom dan pilie de Lislam. Pilie de Lislam, konbien? Sink. Ki sa sink la? Redir? Hein? Shahada, salat, zakat. Right, kisannla ki dakor ek sa repons la, lev lame. Hein? Zot tou dakor? Savedir zot tou zot repons pa bon. Kifer? Parski dan okenn hadith pa'nn dir shahada enn pilie, roza enn pilie, namaz enn pilie, dan okenn hadith. Sa dan enn kalandriye sorti Lenn, inn met enn vaz a fler, inn ekrir tawhid omilie, answit inn met kat brans, roza, namaz, hajj, zakat. Zot trouve sa, zot pa'nn trouve? Par kont, dan hadith la, ena enn langazman ki li pe demann bann mizilman ou bann revert fer, se etablir salat. Pa parey. Si mo dir ou koumsa, swalat obligatwar, wi, ok. Swalat obligatwar. Eski ou'nn pran langazman kan ou'nn rant dan Lislam oubien kan ou'nn ne dan lakaz mizilman ki bizin etablir swalat? Non. Me dan hadith la, li pa pe dir sa la, li pe dir shahadatu an la ilaha illallah, vedir temwagnaz de la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Etablisman di swalat. Pilie la, se kwa? Se pa swalat. Se etablisman di swalat. Kan sa nouvo mizilman la, li rant dan relizion, li rant dan Lislam, oubien li revert ver Lislam, nou dir li, swalat enn pilie. Ok, very good, I accept. Pena okenn problem. Non. Kan to rant dan Lislam, to oblize etablir sink fwa swalat. Sa la ki pilie. Parski hadith la dir enn pilie. E lerla, kan nou konpran ladiferans ant faraz avek pilie, pilie la, kan nou rate, se pou sa ki bann oulama, zot lor lopinion, ki se, ena lopinion, ena savan, mem li pa lopinion predominan, ki selwi ki rat enn sel swalat avek neglizans, li sorti an deor Lislam. Kifer? Parski zot dir li pa pe etablir swalat, li pe kas deziem pilie de Lislam. Ziska ena savan dir ninport kisannla ki rat enn pilie dan sa sink la, li sorti an deor Lislam. Me li pa lopinion predominan, li lopinion ki feb. Lopinion predominan, se selwi ki pa fer swalat ditou. Savedir zame li pa poz so fron dan sijda. Vedir ni Eid, ni Ramzan, ni Hajj, ni dan Ramzan, ni dan Eid, ni dan Bakrid, zame li pa fer swalat, sa dimoun la sorti an deor Lislam, sa se ittifaq bann sahaba. Zot trouve ki arive la? Kifer? Kifer li ariv sa? Kan enn dimoun pa okip so mama, ki enn birrul walidain, li faraz, li pa sorti an deor Lislam. Li fer enn aksion ki haram, li pe deles enn aksion ki faraz, kan li pa okip so mama e so papa bien. Li enn faraz, me li pa enn pilie dan Lislam. Alor, roza se enn pilie dan Lislam, baze lor hadith Nabi sallallahu alayhi wa sallam, Sahih Bukhari ek Sahih Muslim, بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، وإقام الصلاة، وإقام الصلاة, etablisman di swalat, وإيتاء الزكاة, donn zakat, وصوم رمضان, gard roza dan Ramadan, e osi وحج البيت, e fer hajj Baytullah Azza wa Jal. Sa montre ki Ramadan, li faraz, me li pilie, savedir li pli for ki faraz. Tou faraz pa pilie, me tou pilie faraz. Kapav ekrir sa fraz la? Gro serk ek ti serk. Union. Savedir kan enn kiksoz li faraz, li pa vinn pilie. Me tou kiksoz ki pilie, li oblize faraz. Sa kler? Bon. Nimero 5. Benefis roza, Sheikh Zubair deza inn fini site, nou kapav gagn inpe letan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bon, enn zafer mo ti pou dir zot konsernan pilie, vi ki benefis Sheikh Zubair inn deza sit kelke benefis, sa se zis pou ouver bann afaq, bann orizon. Enn dimoun li kapav al tir 50 benefis roza lor Google enn ti moman. La nou donn zot zis, mo dir, kelke pou ouver bann ne. Alor, dan pilie, dan Ramadan, benefis ki Sheikh Zubair inn dir dan Ramadan, ena enn zafer spesial ki pa arive dan okenn mwa. Baze lor hadis, Lislam baze lor sink pilie. Ki kiksoz? Vedir? Non. Sa, non. Konsernan hadis pilie, mo ve dir. Zis dan Ramadan nou pou gagn sa lokazion. An deor Ramadan, nou pa pou gagn sa lokazion. Hein? Nou pou gagn lokazion met kat pilie an pratik dan enn sel mwa. Shahada, deza nou ena. Nou pou fer sink fwa swalat, nou pou gard roza dan Ramadan, e mazorite dimoun, boukou dimoun donn zakat dan Ramadan. Savedir dan Ramadan, nou pou gagn pou fer kat pilie. E savedir ki dan Ramadan, se le sel mwa ki enn serviter li kapav rapros pli pre avek Allah subhanahu wa ta'ala ki lezot mwa. Baze lor hadith qudsi dan Sahih Muslim, "وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, pena okenn kiksoz ki Allah pli kontan ki bann serviter adapte pou zot rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala ki bann kiksoz faraz. E le serviter, li kontign rapros avek Allah par bann nafil, ziska ki Allah kontan li. Ash-Sheikh At-Turayfi touzour li dir, fer kiksoz faraz pou rapros avek Allah, sa se baz de tou krwayan sa. Sa napa pena sorti de la, tou krwayan oblize rapros avek Allah par kiksoz ki faraz. E kiksoz ki faraz, ena de tip. Faraz pou fer, faraz pou pa fer. Seki faraz pou pa fer la, kouma nou apele? At-tarku ala wajhil ilzam vedir haram. Me li faraz sa. Selman li faraz pou pa fer. Savedir kouma nou, nou vinn enn muttaqi, kouma nou, nou rapros avek Allah, se par fer kiksoz faraz. E sa, se Allah pli kontan nou adopte sa bann mwayin la. E ki vedir kiksoz faraz? Faraz pou fer ek faraz pou kite. Faraz pou fer, se bann aksion ki faraz. Faraz pou kite, se bann aksion ki haram. Kler? Alor, dan Ramadan, se lokazion, e kan nou ogmant bann nafil, pou ariv enn moman ki Allah kontan nou, e kan Allah kontan ou, bliye dunya, bliye tou kiksoz, kan Allah fini kontan ou, fini. Kan Allah kontan nou, se maksad pli inportan ki enn serviter kapav ena dan dunya. La nou vinn aprann la, zis pou rida Allah Azza wa Jal, pou Allah satisfe avek nou. E si Allah satisfe avek nou, wi, lemond pa satisfe avek nou, pa sanz nanye. Me si tou dimoun satisfe avek nou e Allah ankoler avek nou, ki realite nou lavi? Savedir nou perdi. Dakor? Bon, mo pou sit enn hadith touzour, konsernan benefis Ramadan, ki Sheikh Zubair pa'nn li dan so parti. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Trwa lokazion pou gagn pese pardone. Selwi ki gard roza avek iman, ena kondision. E la, se enn obzervasion ki mo pou donn zot, zot ekrir li sa, bann frer, bann ser ki pe pran not ek bann frer. Zame dan enn hadith ou pou trouv ki ena enn benefis dan enn aksion, eksepte par ena bann kondision ki atase avek li. Eski li kler? Mo pa kone si mo bien dir li. Dan bann hadith ki ve dir, par exanp, pou rant dan Jannat, pou gagn rekonpans, toultan pou ena enn aksion. Sa aksion la pou baze sir sertenn kondision, lerla pou gagn sa rezilta de benefis la. Kler? Sa, gard enn lexanp de sa. Enn aksion ki nou fer, dan hadith la pou ena kondision, lerla nou gagn benefis ki mansione. Mem an kreol, zot pa bizin dir hadith la an arab. Mo donn zot enn. من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Selwi ki fer hajj e li pa fer pese dan hajj, li retourn kom enn zanfan nouvo-ne. Ena enn aksion, ki aksion? Hajj. Ena enn kondision ki ete pa fer pese. Lerla ki pou arive? Lerla li gagn sa benefis la. Isi parey dan sa hadith la, e dan tou hadith ki ena benefis, toultan pou ena bann kondision ki atase avek laksion oubien laparol, kan nou pou fer li, lerla nou gagn bann benefis ki ena dan sa aksion oubien dan sa parol la. Isi, dan sa hadith la, Rasoul sallam dir, من صام رمضان, selwi ki gard roza dan Ramadan. Dan lot, li dir, من قام رمضان, selwi ki fer nafil dan lanwit Ramadan, apar faraz. Trwaziem, من قام ليلة القدر, selwi ki fer qiyam, li fer nafil dan lanwit de Laylatul Qadr, li kapav fer li par lezot ibadat, me sirtou kan dir qam, pli sirtou se namaz nafil. Me bann lezot ibadat rant dan iqama, pa ena okenn problem. Right la? Selman li dir إيمانا واحتسابا dan tou le trwa. Avek iman ve dir ki ete? Se pa enn lalwa ki'nn deside par lom. Se pa enn lalwa ki'nn deside par le pei. Se pa enn ibadat ki'nn deside par alim. Se enn ibadat ki'nn sorti depi kot Allah. Nou ena yakin lor la. Ihtisaban ve dir, vi ki se Allah ki'nn donn sa, zame Allah pa pou les nou bann aksion al dan vid. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Selwi ki fer enn aksion bon, kouma enn atom, li pou trouv li, selwi ki fer move, li pou trouv li. Alor, sa apel sa ihtisab. Ki pou arive? غفر له ما تقدم من ذنبه, tou so pese presedan pou et pardone. Ena enn diverzans isi, eski so gran pese oubien ti pese? Mo pa pou rant ladan aster la. Nou les li ouver, kouma hadith la ouver. Bann oulama inn explike, me selman ena bann oulama ki'nn dir, li konsider tou pese, e mazorite oulama dir non, sa hadith la zis pou bann ti pese. Sheikh Muhammad Mukhtar Ash-Shanqiti, Faqihul Madina, hafidhahullah, li, li dir hadith la ouver, les li ouver. Pa ferm hadith la. E mwa, mo adopte sa lopinion. Right. Kouma roza vinn obligatwar lor nou pou koumans garde? Kouma? Kouma roza vinn, aster nou bizin koumans gard roza? Kouma? Redir? Non, mo pa dir lor kisannla roza obligatwar. Mo dir kouma, aster roza vinn obligatwar, nou bizin koumans garde. Right. Roza, savedir, يثبت الشهر بأمرين. Savedir ki lemwa Ramadan, li koumanse par de metod. Par de metod. Metod nimero 1, se ki zafer? Se kan inn ariv 20em lanwit, 20em zour de Sha'ban, nou get lalinn, nou trouv lalinn, Ramadan rantre. Deziem mwayin, se nou pa trouv lalinn, ariv 30 zour, Ramadan rantre. Savedir sa se de mwayin ki roza vinn obligatwar lor bann dimoun ki roza faraz lor zot pou koumans gard roza. Nimero 1, se par get lalinn, 20em zour, savedir 30em nwit de Sha'ban, ek deziem, se pa'nn trouv lalinn, Answit, ki nou fer? Nou konplet lemwa de Shaaban, 30 zour, lerla, otomatikman, lanwit de sa 30em zour la, kan termine so Maghrib, se premie lanwit de Ramadan. Bon, enn masla ki inportan, zis akoz sa mo pe explik zot, mo pa tro kontan rant dan diverzans, se eski nou bizin gard roza internasional ouswa nou bizin gard roza lokal? Ki zot dir? Bon, tout fason, ena plizier lopinion. De lopinion ki pli on the spot, ki dimoun krwar ena zis de, se ki kan enn plas trouve, tou pei garde. E sa se lopinion tre for, baze lor bann prev zeneral. Ki vedir prev zeneral ek prev spesifik? Prev zeneral vedir, Koran dir, "Faman shahida minkum ash-shahra falyasum", selwi ki trouv lemwa, ki li gard roza. E Koran, li adres avek enn parti mizilman, ouswa li adres avek lakominote an antie? Savedir, bann ki pou dir ki bizin gard roza internasional, zot pou servi bann prev ki am, bann fatwa, bann dalil ki am, bann prev zeneral. E dan tou kiksoz, ena sa. Ena prev zeneral, apre ena prev spesifik ki pe koz sur le masla direkteman, e sa osi pou vini pli devan avek nou. Dakor? Alor, bannla ki zot pou dir zot, zot pou dir ki bann hadith tre kler, "Wa idha ra'aytumuhu fasumu, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Sa bann hadith la, zot pou gagn li avek so referans tou, inshallah, kan zot gagn zot notes. Me ena prev, bann alim, zot pa, savedir bann ki pe dir gard lokal, zot pa lager avek bann ki pe dir gard internasional. Selman le problem ki nou koumans fer fas de nos jours, mo pe koz direkteman nou sitiasion morisienn. Se ki bann frer ki dir bizin gard internasional, zot pena le mwayin pou kone kan internasional pou koumanse. Wal wasila, ma la yajib illa bihi, fa huwa wajib. Savedir, si gard roza internasional obligatwar, pou kone kan roza obligatwar koumanse, li osi obligatwar. Pa posib ki tou lezane se swiv, ki kan ariv 11 er, lerla mo gagn kout telefonn, be wi, tel plas inn trouve nou, aster nou koumans gard roza. Lerla, si enn lane ariv li, ok, me pa sak ane. Kouma sa lane la inn ariv li, lane dernie ti ariv li, lane avan ti ariv li, kot bann dimoun, zot pe atann Larabi pou gard roza, e Larabi, se pa enn lopinion ki existe parmi lezopinion ditou. Ena plizier lopinion lor gard roza, ena internasional, ena nafsul ufuq, vedir bann ki share the same night, apre ena lopinion nasional, apre ena lopinion di khalifa. La, mo donn zot kat lopinion. Vedir ena khalifa, khalifa dir koumans garde, personn pa kapav dir inn trouve, pa inn trouve. Sirtou si inn ariv lemwa. Lopinion get Larabi gard roza pa existe dan liv sa. Ki'nn arive se dernie zane, se parski bann frer, zot anvi gard roza internasional, baze seki zot aprann, zis Allah ki konn lintansion, me selman, letan, be dir Larabi pa'nn trouve, be Larabi pa ditou dan masla la. Masla gard roza internasional vedir si Lafrik trouve, Kenya trouve, si Tanzania trouve, si Moritani trouve, si North Pole trouve, South Pole, sa apel sa lopinion internasional. Savedir ru'ya wahida lil umma. Kler sa masla la? Savedir si Larabi trouv an premie, nou gard avek Larabi, me si Larabi trouv apre enn pei, nou bizin gard avek sa pei la. Sa apel sa lopinion internasional, kler? E prev de bann savan, se bann prev zeneral, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, selwi ki temwagn lemwa ki li garde, li qawli Nabi sallallahu alayhi wa sallam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, gard roza kan zot trouv lalinn, e kas roza kan zot trouv lalinn. Bann oulama inn servi sa prev la pou dir ki nou bizin gard roza internasional. Kler? Eski isi nou fini konpran? La, mo pe dir zot enn zafer ki tre inportan. Pou bann frer ek ser ki gard internasional, ki mo pena okenn problem avek sa mwa, selman ena enn ishkal. Ki ishkal ena? Kan bann dimoun, zot desid pou swiv lopinion internasional, zot bizin osi obligatwar lor zot shar'an ki zot kone kan mwa la koumanse. Pas enn kou la pou dir, be ki pei Lafrik inn trouve, be dapre kalkil pa ti bizin trouve. Li pa gagn drwa. Dan hadis, pa'nn dir get kalkil, dan hadis, inn dir, si de mizilman vini, hadis ki dir, de mizilman vini, li temwagne, nou'nn trouve, savedir nou'nn trouve. Twa, to pa pe dakor parski kalkil pa pe agree lor sa regar la, be sa enn ishkal. Eski zot konpran sa? Me si nou pa pe kapav konfirme kan lemwa pe rantre, tou kout nou bizin atann, atann. Lerla, li vinn enn ishkal ki nou pe fer enn ibadat, kot bann wasila ki fer nou fer sa ibadat la, nou pa dan nou kontrol. Lerla nou trouv hikmat deziem lopinion. Sheikh Uthaymin, rahmatullah alayh, li explike, li dir ki zame lalinn ena mem leve, savedir li ena diferan matla. Kouma dir matla? Nesans lalinn. Savedir nesans lalinn pa parey pou partou. Ena enn mo an franse, mo. Kan lalinn li sorti, li pa sorti parey partou. E deziem ishkal, ena pei kan li trouv lalinn, kot nou, fajar inn fini, par exanp. Lerla ki nou fer? Kot li, kan li pou gard roza landime matin, kot nou, inn fini fajar, lerla ki nou fer? Nou koumans gard roza apre fajar? Sa, se seki Sheikh Uthaymin pe explike. Lerla li dir ki li vomie ki bann ki pe koz lopinion internasional, zot koz bann ki share the same night. E sa, se lopinion de seki Sheikh Uthaymin pe dir, se lopinion de Ibn Taymiyyah rahmatullah alayh. Kler sa? Ki vedir share the same night? Savedir preske soley ek lalinn, li pe preske parey dan sa lalinn orizontal oubien vertikal, zot parey, alor baze lor la, tou sa bann pei la kapav gard ansam kan enn pei ladan trouve. Kler? Touzour nou pou fer fas a enn lot problem, ki problem? Le mwayin de prouve ke lemwa inn rantre. Si nou pena sa dan nou lame, li vinn mem problem dan premie pwin. Dakor lor la? Par kont, Sheikh Uthaymin rahmatullah alayh, li, li dir ki, seki li, li trouve, e, anfin, mwa, mo lopinion personel osi, se seki li, li trouve, mo trouv li tre for, se ki nou gard roza lokal. Lokal, e si lokal la, li kapav rant La Réunion, Madagascar, sa pa enn problem. Me selman pou dir gard internasional partou, li paret inpe lwin. Bann prev, touzour bann la pou servi mem prev, faman shahida minkum ash-shahra, selwi ki temwagne, me kan Mauritanien temwagne, li garde, nou, nou pa temwagne, kouma nou kapav garde? Touzour pou servi mem prev. Selman lang de explike leprev vinn diferan. Me par kont, isi, dan bann ki dir gard roza lokal, zot ena enn hadith ki apel hadith Kurayb, ki trouv dan Sahih Muslim. Sa hadith la, li normalman, li ti bizin fer oummat aret lager. Sa hadith la, normalman, dapre mwa, li ti enn hadith ki ti bizin lager arete. Ki ete sa? Kurayb, li dir ki li al dan Lasiri. E Muawiya ti dan Lasiri. Bann la inn koumans gard roza Ramadan le jour du vendredi, hadith la dan Sahih Muslim. Alor, Kurayb inn koumans gard roza vandredi. Kan li retourn dan Madina, pa ankor ariv Eid. Letan li dimann Abdullah ibn Abbas, ki zour to'nn koumans gard roza? Li dir, nou, nou koumans gard roza samdi. Kurayb dir Abdullah ibn Abbas, eski li pa sifi seki Muawiya inn trouve, e pourtan li amir dan Lasiri ki to garde? Li dir, non, nou gagn lord pou fer koumsa. Ki zafer nou gagn lord pou fer koumsa? Hein? Sa va reponn la, Abdullah ibn Abbas, selwi ki pa'nn koumans gard roza vandredi, li koumans gard roza samdi. Sa se enn prev ase for, e osi ena touzour sa prev ki mo'nn dir zot taler la ki Sheikh Uthaymin li servi dan qiyas, li dir ki ena plas kapav arive lalinn pe trouve, lot kote so lazourne inn fini koumanse, oubien lekontrer, lazourne inn fini koumanse, lerla lalinn trouve ena plas, alor li, li dir ki meyer lopinion ki dir gard lokal, me lokal la, mo pa pou rant dan diskision lager politik, kan Lenn ti enn sel, lerla Lenn, Pakistan inn vinn de, lerla zot inn vinn de, de vizit. Sa lager la, enn lager pa pou fini zame. Right? Alor, sa se konsernan kan Ramadan koumanse. Kler? Ena kit kestion ziska la? Konbien minit ena? 20 minit. Wi, ankor 20. Kit kestion ziska la? Eski li kler? Right. Right. Aster nou vinn lor kisannla ki roza obligatwar. Lalinn inn fini trouve, aster kisannla ki faraz pou li gard roza? Ki zot dir? Mizilman. Enn mukallaf. Enn qadir, selwi ki ena kapabilite. Mukallaf ve dir ki li vinn enn selwi ki responsab so aksion. Right? Nimero 1, se enn mizilman. Nimero 2, se enn selwi ki so aksion inn vinn konte. Nimero 3, se enn ki ena kapabilite. Nimero 4, enn ki pa an vwayaz. E nimero 5, se, normalman, sin lespri, li pou rant dan mukallaf, parski si li pa sin lespri, li pa pou vinn mukallaf. Savedir li pa pou vinn responsible. E nimero 5, se pena okenn anpesman pou li gard roza. Dakor? Kler? Right. Nimero 1. Enn mizilman, savedir enn kafir gard roza. Komie kafir, mwa, mo kone personelman, kan mo ti lapolis, ti pe gard roza, mo konn komie lor Facebook ou trouve, mo pe gard roza ansam ek bann mizilman, tousala. Bon, seki nou, nou kapav fer, nou demann dwa ki Allah gid li atraver sa aksion ki li pe anvi fer la, se tou. Me selman, atansion, nou koumans dir, we, nou kontan, enn sel lepep, enn sel nasion. La, bann la koumans koze, aster, wi, sa montre nou enn sel kouler, tousa, bann, tousa, se pir foste. Koran pa kapav vinn fos. Koran pa kapav vinn fos. Mo pou donn zot enn ti, mo pou tir zot depi dan leson fiqh la. Ekout bien. Dan Koran avek dan Hadith, ena ayat ki ena bann lalwa. Apre, ena ayat ki ena informasion. Kler? Par exanp, "Yawma taqumu as-sa'atu yublisul mujrimun." Zour qiyama, kan qiyama pou koumanse, bann mujrim, bann opreser, zot pou perdan. Sa ki sa, enn lalwa sa, ou sa enn informasion? Kler? Right. "Sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa", hadis ki toultan zot tande, ki nou ummat pou diviz an 73 parti. Ki ete sa? Enn aksion sa, oubien enn informasion? Informasion. Kler? Bann mizilman pou fer enn koalision avek bann kretien ortodox. Ki ete sa? Informasion sa, ou sa lord sa? Informasion. Sheikh Imran Hosein, li pran sa informasion la, li fer seki Larisi pe fer vinn permisib, e nou, nou pena nanye a fer avek Ikrenn, parski Ikrenn se enn baz kot l'OTAN pe anvi extend so hudud, so limit, ziska Larisi pou li met enn, kouma dir, enn ti koste avek Larisi, anmemtan, dibien ki ena lor later ikrenien. Li vinn pou l'OTAN e zot promet Likrenn ki li pou rant dan l'OTAN. Sa se lager la, la. Larisi pe lager li akoz sa. Imran Hosein e so bann zelev e sertin bann gran, gran savan lokal, zot pran enn hadith ki pe koz informasion ki pou arive dan fitir, zot inplimant li dan realite, zot sanz bann lalwa ayat Koran kot pe koz lalwa lor nou. Eski kler sa? Sa, zot kapav al ekrir enn konpozision lor la e zot met sa dan enn lartik, dimoun kapav benefisie, si zot konpran ki mo dir. Right? Mo donn zot enn lexanp ankor. Mo fini donn zot enn lexanp lor divizion. "Wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa", ki nou kominote pou diviz an 73 parti. Hadith la ki ete sa? Inn dir nou al divize ou sa? Inn donn nou enn informasion. Be ena ayat Koran ki dir nou pa divize? Be si mo servi sa hadith la, mo al koumans diviz kominote. Lerla ki arive? Ki'nn arive la? Mo'nn pran hadith ki pe donn informasion dan leskatolozi, savedir bann hadith ki koz dernie tan. Mo fer sa bann hadith ki pe koz bann informasion vinn o size santral de mo explikasion, e mo fer dimoun fer amal lor hadith informasion, e sa bann amal ki mo pe fer lor hadith informasion la, li pe kont bann ayat Koran kler direkteman. Eski sa kler? Sa kapav donn enn lexanp pou Ikrenn avek Larisi lor la. Par exanp, Allah dir, "Wa lan tarda anka al-yahudu wa lan-nasara hatta tattabi'a millatahum", ki Zwif avek kretien zame pa pou satisfer twa. Me kouma to kapav vinn dir mwa twa ki Poutine, li pe travay pou bann mizilman? Kouma kapav posib sa? Kouma li kapav posib, li sanz sa ayat Koran la konpletman? Wi, ki'nn arive, kapav to'nn mal konpran hadith, kapav hadith la inn fini aplike dan lepase, kapav hadith la pa seki to pe dir, e kapav hadith la feb. Kapav to pe servi enn hadith feb, parski dan hadith la pa kapav ena enn ledikasion ki kont bann baz ki ena dan Koran ek dan Sunna otantik. Eski sa inn kler? Sa kapav donn mwa enn lexanp, nou donn li enn kado lor sa mem baz la, ki ena informasion dan Koran ek dan hadith, ena bann lord. Nou ummat ki'nn fer, li pran bann informasion, li fer li vinn o sant de nou size, e li koumans lager lor la, li koumans met an pratik sa. Seki pa dakor vinn perdan, vinn dan legarman, seki dakor, li vinn lor laverite, e zot tou pe lager lor bann hadith oubien bann ayat ki pe koz informasion, e nou'nn kit bann lansegnman direk kot Koran pe donn lord ek Sunna pe donn lord. Nou enn lot lexanp. Par exanp, sa lord. Sa lord la, li rezet seki bann la pe krwar ki Larisi enn alie avek bann mizilman. E sa, se enn lord ayat Koran ki trouv dan Soura Maida. E Aisha radiyallahu anha dir tou bann lalwa ki dan Soura Maida, li abroz bann lalwa presedan de bann lezot soura. Zot trouve? Ena boukou hadith, par exanp, "Sayati al-hajar wa shajar wa yaqul, ya Abdallah, wara'i Yahudi, ta'al faqtulhu." Pou ariv enn dernie moman, kot leros ek enn arb pou dir, "O serviter Allah, o mizilman, ena enn Zwif pe kasiet deryer mwa, touy li." Sa ki sa enn informasion sa, ou sa inn donn nou lord pou fer enn aksion? Se enn informasion. Dan ayat Koran pe dir, "فقاتل في سبيل الله", lager dan fi sabilillah. "وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله." Zot pa pe lager dan sime Allah, bann dimoun, bann feb pe demann sekour, zot pa pe ed zot. Nou kit sa ayat Koran la, ki enn lord, nou al trap informasion ki dir nou pou ariv enn zour, pa kone kan sa, konbien bann ane apre, nou tou nou asize lakaz, nou atann sa zour la vini, lerla nou sorti, lerla bann Yahoudi kasiet deryer ros, lerla nou al touy li parski ros pou apel nou. Sa se klerman sa explikasion kot ena bann informasion dan Koran ek dan Sunna, dan plas ki nou met an pratik bann lord Allah ek bann lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou kit bann lord Allah ek bann lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pran bann informasion, nou met li an pratik, e sa finalman se pirman legarman. Kler? Right? Ale, nou retourn nou size. Al-Muslim, savedir, se ضد الكافر. Right? Savedir, enn mizilman, se selwi ki ne dan lakaz enn mousalman. Eski enn dimoun ki ne dan lakaz mousalman, li bizin relir kalima? Mo ne dan lakaz mousalman, zame bann pa'nn fer mwa lir kalima, zame mo bizin lir? Ouswa mo ne avek Lislam? Mo ne avek Lislam. كل مولود يولد على الفطرة، فطرة الله التي فطر الناس عليها، ما من مولود إلا يولد على الفطرة، وإني خلقت عبادي حنفاء. Tou sa bann hadith la pe montre ki zanfan la, li ne, li ne lor al-Islam. Si li devie, li kit al-Islam, a se moman la, li bizin relir kalima. Kler lor la? Enn masla danzere sa. Dan enn bann explikasion ki pe fer lokal, li pe dir bann dimoun, kan ou lir kalima, ou kan to lir, atann, atann, kan to lir. Ba, la dir, sa, mo lir, dir, be to pa enn mousalman. Sa se katastrof, sa. Sa se parmi bann katastrof dan le milieu du konesans, kan bann dimoun pa kone, pa inn aprann, ou sa inn bliye, mo pa kone, wallahu a'lam. Alor, enn mousalman ki ne dan lakaz enn mousalman, li pena pou repet so kalima. Tout fason, li pou konfirm sa tan ki li vinn baligh par so aksion, e si li rezet Lislam, a se moman la, li pou bizin relir kalima. Nimero 2. Kisannla ki enn mukallaf, enn selwi ki so liv pe ekrir, nimero 2. Apel li mukallaf. Se enn selwi ki inn atenn laz de piberte, seki nou apel al-baligh, e anmemtan li aqil. Ki ete? Enn baligh oubien enn aqil. Kouma nou kone enn dimoun inn vinn baligh? Nimero 1, swa si li gagn seve dan so bann parti prive. Nimero 2, oubien li ariv 15 an, oubien arive li ena bann discharge, oubien pou enn tifi, si li gagn hayd. Sa se kat fason ki nou kone enn dimoun inn baligh. Selwi ki vinn avan, li kapav enn tifi, li ena 9 an, li fini vinn baligh, li posib parski li fini gagn so menstrual period. Eski sa kler? Aqil kisannla? Enn dimoun ki fou, enn dimoun ki toultan res dan san konesans, 23 er 55, li res dan san konesans, sa dimoun la osi, roza pa obligatwar parski li pa mukallaf e Allah subhanahu wa ta'ala pa pe ekrir so bann aksion. Right? Trwaziem, se selwi ki ena kapabilite. Savedir li pa malad. Dakor? Ena de kalite malad. Enn malad ki tanporer e enn malad ki permanan. Enn dimoun ki malad tanporer, definitivman, ena ayat Koran, savedir, "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Selwi ki malad oubien an vwayaz, ki li ranplas li dan bann lezot zour. Savedir, selwi ki ena enn malad tanporer, kan li pa'nn gard roza, li obligatwar ki li fer qada. Li pa gagn drwa donn manze enn dimoun pou enn zour roza. Par kont, deziem kategori dandikap ki anpes enn dimoun gard roza kan li malad, se enn maladi ki muzmina, savedir ki konple toultan avek li. Sa malad ki toultan avek li la, toultan nou pou dir ki li bizin get enn dokter mizilman ki per Allah, se li ki donn sa fatwa la. Se li ki pou donn sa fatwa la, ki sa dimoun la, so malad, se enn malad ki li pa pou bien e li pou res permanan. A se moman, sa dimoun la, touzour baze lor ayat Koran, "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين", selwi ki ena enn malad permanan, ki li pey pou sak enn zour enn fidya, savedir li donn enn dimoun a manze. Dakor? E rant ladan osi enn madam ki ansint avek enn madam ki li pe donn ti bebe a bwar. Savedir, si dan Ramadan li pa pe kapav gard roza, dokter inn dir li akoz so lasante, akoz bebe so lasante, oubien akoz li pe alet so zanfan, sa pou fer ditor so zanfan, sa madam la, li ranplas so roza apre. Si ariv enn sitiasion ki toule lane li pe gagn ti bebe e toule lane pe ariv ki li pe bizin ranplas roza e li pa pou kapav, parski inn vinn tro boukou, inn ariv 10 mwa roza, li pe bizin ranplase. Sa madam la, so halat, li vinn, li resanble ki madam, ki dimoun, sa dimoun ki ena enn malad permanan. Kler? Right? Bien bon. Ki li meyer pou enn dimoun ki malad? Definitivman, enn dimoun ki malad tanporer. Ki meyer pou li, gard roza oubien li pa gard roza? Li gagn drwa pa garde, nou fini aprann. Me ki meyer pou li? Ki zot dir? Right, ena trwa senario. Senario nimero 1, si li gard roza, pena okenn ditor lor so lekor. Li ena exkiz, me sa exkiz la pa fer okenn ditor lor li. Sa dimoun la, nou pou dir li, nou pa pou kapav dir li obligatwar gard roza la. Nou fini trouve ki li deza tom parmi bann dimoun ki gagn permision. Alor nou pou dir ki ete, nou pou dir li ki gard roza meyer. Nimero 2, si kan li gard roza, sa pou fer ditor so lasante, nou pou dir li, to pa gagn drwa gard roza. Trouve ki arive la? Parski sa pou fer ditor so lasante. Aster si ni li fer la, ni li pe gagn ditor, e ni nanye, koumadir pa kone ki pou arive, dan sa ka la, awla ki li pa gard roza. Alor, sa se trwa senario kan enn dimoun pa malad permanan. Malad permanan, nou fini dir li pou donn a manze pou sak zour enn diferan fason donn manze, sa, sak enn zour li donn enn, oubien kouma Anas radiallahu anhu ti fer kan li ti vinn vie, li ti atann dernie zour, answit li amenn tou dimoun dan so lakaz, li donn tou le 29 manze enn sel kou pou 29 dimoun. Sa, li depann lor zot, dakor? Seki bann oulama, apre long diskision, meyer ki atann zour traverse. Savedir, kan premie zour roza traverse, lerla lor deziem zour, li donn pou premie zour. Kifer? Parski kan roza pa ankor termine, nou pa kone ki kapav ariv sa dimoun la. Kapav ariv dimoun la, Allah fer enn mirak, li bien. Konpran? Kan li pou bien, ki nou pa ti kone li pou bien, roza pou vinn obligatwar. Bon, sa se bann masla. Right. Nimero katriem lalwa, se li bizin enn dimoun ki pa an vwayaz. Seki nou apel enn dimoun ki muqim. Right? Ayat Koran kler, "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Dakor? Bann Zahiriya, ena enn mazhab apel Daoud al-Zahiri, li get Koran, li get hadis, baw. Li nek tape. Pa gagn drwa ditou. Haram gard roza kan an vwayaz. Ki vedir la? Haram gard roza kan an vwayaz. E reponn li tre fasil, kifer? E li, kan li pe dir haram, li pe baze lor ki ayat Koran? Li pe baze lor sa ayat Koran, "فمن كان منكم مريضا أو على سفر", selwi ki an vwayaz oubien li malad, "فعدة من أيام أخر". Li pe servi sa fa la pou montre ki obligatwar li. Aster kan ena diverzans ant savan lor explik enn ayat, nou ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so aksion ki explik sa ayat la, ki nou fer? Savedir ladiverzans terminn la. Par exanp, "ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا". Bann oulama mufassirin pe explike, selwi ki detourn li avek le rapel d'Allah, alor, ena enn lavi difisil. Lot pe explik lavi difisil. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini dir isi, se pa lavi difisil, se azabul qabr. A se moman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini dir, "ومن أعرض عن ذكري", selwi ki detourn li avek le rapel d'Allah, "فإن له معيشة ضنكا", ena pou li enn lavi difisil, sa lavi difisil la, se azabul qabr. Kisannla ki'nn fer tafsir la? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. A se moman la, personn so parol pa pou kapav pran pou vinn dir, kapav pe rod dir sa osi, pena, parski isi, se enn tafsir ki finn fer par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo sir zot bizin ekout boukou dimoun kan dir, ou pou gagn lavi difisil dan dunya. Non, se pa dan dunya, se azabul qabr. Hadith otantik. E Othman ibn Affan radiallahu anhu, baze lor sa hadith la mem ki so labarb inn ranpli avek larm. Bann sahaba dir, "Ya Othman, to tann dir nar, jahannam, to pa plore. To tann dir qabr, to plore." Lerla li dir, "فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن القبر أول منازل الآخرة." Parski qabr, se premie pa de akhirat. "فإن ينج", si li'nn traverse, "فما بعده أيسر", seki vinn apre fasil. "فإن لم ينج", si arive li pa'nn resi pase, "فما بعده أشد", e seki vinn apre pou tre difisil. Alor, kan ena tafsir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, divizion bizin arete. Se seki pe ariv nou kominote azordi. Azordi, nou kominote, nou pe diskite lor boukou kiksoz ki deza ena bann repons dan Koran ek dan Sunna, me vi ki nou afiliasion avek nou lekip, avek nou jamaat, avek nou alim, avek nou pei, pli for ki nou afiliasion avek Sunna, nou kontign lager. Isi, kouma nou pou regle sa la? Ant Zahiri ki pe dir haram gard roza. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ti an vwayaz dan Ramadan, Aisha dir, "فمنا الصائم ومنا المفطر فلا يلوم أحد على أحد، أو كما قالت عائشة. Li dir, nou ti an vwayaz avek Rasoul sallam dan Ramadan, ti ena parmi nou ki ti roza, e ena parmi nou ki pa ti roza. Bann la, sa ki pa ti roza, zame ti pe lage avek bann ki roza, e bann ki roza, zame ti pe lage avek bann ki pa roza. Kifer? Parski roza pa obligatwar, nou fini dir parski an vwayaz, alor eski gard roza li afdal, meyer, oubien pa garde, sa li pou revinn parey kouma pou le malad, savedir si gard roza pena okenn dito, nou pou dir li gard roza meyer. Si kan li pou gard roza pou ena difikilte, nou pou dir li pa garde. Si li pe gard roza, ena pou fer jihad, nou pou dir zot pa garde kouma Rasoul sallam inn donn lord. Alor touzour li pou baze lor bann senario e toulede repons ena dan sunna. Kler? Me selman pou dir ki haram gard roza kan enn dimoun malad, oubien haram pou gard roza kan enn dimoun an vwayaz, se enn fos opinion. Sinkiem kondision lor kisannla ki roza vinn obligatwar, se enn selwi ki pena okenn anpesman, savedir ni vwayaz, ni malad, ni linkapabilite, ni enn muqim, alor, me selman, li ena anpesman. Si ena anpesman, li pou retourn ladan. Par exanp, ki anpesman ki nou pa inn dir ki anpes enn dimoun gard roza? Dir mwa. Se menstruation period, so disan, wi, wi, oubien nifas. Savedir si enn madam, li gagn so malad mansiel, oubien li akouse, alor, a se moman la, roza vinn, li pa gagn drwa gard roza. E selman, li pou bizin ranplas roza, e nou fini explik lor la. Kler? Right. Arkan as-sawm. Ki vedir arkan as-sawm? Sa kapav dir mwa ki vedir pilie dan gard roza ki ete. Nou va dir pilie Lislam la. Lemo pilie, selman so mafhoum, so understanding partou pou parey li. San li, laksion tonbe. Savedir pilie Lislam sink. San sa bann pilie la, ki pou arive? Zot trouve ki mo ti explike taler la. Isi osi parey, kan nou dir dan ibadat, arkan as-salat, bann pilie dan salat. Ki vedir sa? Ki vedir bann pilie dan salat? Nou dir, bann aksion ki absan, li fer sa ibadat la vinn batil. Kler? Sa apel sa pilie. Deziem kestion, kouma nou kone ki aksion pilie, ki aksion wajib, ki aksion sunna? Kouma nou kone? Rasoul sallam inn vini dir, أركان الصلاة 14، القيام مع القدرة وسورة الفاتحة, li dir, ha? Kouma nou kone ki ena aksion pilie, arkan, ena aksion wajib, obligatwar, ena aksion sunna? Kouma nou konn sa? Hein? Adir? Non. Se bann oulama ki'nn fer sa, خلال استقراء النصوص. Ki vedir istiqra an-nusus? Bann oulama, zot pran tou hadith ki koz lor salat, zot met divan zot. Se pou sa ki enn mufti, ou trouv Moris, ena boukou mufti. Enn mufti, li oblize konn enn masla ki li pe koze, tou so ayat Koran ki koz lor la, e tou hadith ki koz lor la pou li donn enn fatwa. Tou. Sinon, li pa gagn drwa. Li kapav fer naql enn fatwa. Li ansegn dimoun enn fatwa ki enn alim inn dir. Me li, li pa gagn drwa donn enn fatwa. Parski pou donn enn fatwa, enn dimoun li bizin konn tou bann aksion, tou bann ahadith ek bann ayat Koran ki koz lor sa masala. Kler? Alor, kouma nou kone komie arkan ena dan salat, komie faraz ena dan salat, komie sunna? Se par, ki nou apel sa? Istiqra. O moman bann oulama zot analiz kitab avek sunna lor sa size la. Kler? Aster, ki diferans ena ant arkan avek faraz dan salat? Kan nou rat arkan, namaz pa konte, si nou rat faraz, nou fer sijda sahou, namaz konte. Kler? Tou sa diferans la la? Enn dimoun inn rat roukou dan premie rakat, inn al dan sijda direk. Si li fer sijda sahou, so rakat pou konte? Non. Kifer? Parski li inn rat roukou, e roukou se enn pilie. Kan nou rat enn pilie, sijda sahou pa ranplas sa pilie ki nou rate la. Nou bizin amenn pilie la, kouma nou rat li. Par kont, enn aksion ki obligatwar, par exanp, dan namaz faraz, mo'nn rat tashahoud dan deziem rakat, kan mo pe fer kat rakat, alor mo'nn rat sa premie tashahoud la, mo'nn dibout, imam inn dibout. Tou mousalli oblize dibout, kifer? Parski tashahoud, dan premie tashahoud, dan namaz trwa e kat, se enn tashahoud ki obligatwar, pa roukoun. E kan mo'nn rat li, mo pa neseser reasize pou fer li, seki mo pou fer, mo pou fer sijda sahou, sa sijda sahou la, li pou cover up sa mistake de miss enn kiksoz, enn aksion ki wajib. Sa kler? Right. Enn lot zafer lor faraz ek soz. Dan wazou, nou pa tann lemo arkan. Nou pa tann dir arkanul wudu, wajibatul wudu, sunanul wudu. Sa kareman kifer? Kan Bann savan pa'nn trouv ena diferans ant faraz avek roukoun, zot pa pou dir ena roukoun ek faraz, zot pou dir faraz direkteman. Sa kler? Kapav bann dimoun, si zot pran leson fiqh, zot pou trouve ki ena pilie dan namaz, ena wajibat dan namaz, ena sunna dan namaz. Kan vinn lor wouzou, li pou dir ou faraz dan wouzou avek sunna dan wouzou. Li pa pou dir ou pilie. Kifer? Parski oulama, kan inn fer so istiqra, so analiz, li pa'nn trouv ena diferan level of actions, kot ena pillars, kot ena obligations ek ena sunna. Li trouv zis obligation and sunna. Lerla li pou dir faraz e li pou dir sunna. Kler? Eski sa kler? Ou sa tro vit? Fini? Fini? De masla pa grav, ok, mo panse, ok. Nou terminn li lor arkan sawm. Kler la? Right. Dan roza, ena de pilie. Savedir san sa de pilie la, nou roza pa konte. Nek mazinn definision roza dan sharia, se samem pilie la sa. Ki ete? An-niya, parski ta'abbud lillah. Fer ibadat, vwala, mo pa pe gard roza pou mo vinn dan lasante, intermittent fasting. Non. Mo pe gard roza, ibadat pou Allah. Lintansion, se ibadat. Savedir lintansion, se premie pilie. Deziem, se ki ete, res lwin avek bann mufattirat, bann aksion ki kas roza, pran tulu ul-fajr, lever du fajr ziska kouser di soley. Sa se kondision dan gard roza. Si nou pena sa, nou roza pa konte. Eski li kler? Right? Nou pou terminn la, inshallah. Nou res de pwin, me akoz letan, inshallah, semenn prosenn, nou fer enn demars, 3 er pil, nou koumanse koumsa, nou kapav ratrap sa de pwin la, inshallah. Eski ena kit kestion avan nou termine? Kestion fidya. Ok. Ena boukou dimoun ki pa, zot maladi li permanan. Zot fini tir li, li pa reponn. Li fini tir li pou enn mwa. Mo pe dir, nou pa pou dir li pa konte. Nou pa pou kapav dir li pa konte. Nou pou dir, mo dir ou, kan ena enn long diskision lor la, mwa, mo pa pe amenn sa diskision la isi. Selman, ena bann oulama, mwa, sa, seki mwa, mo panse, zot lopinion extra for ki, kouma dir, linn fini done, me savedir, ena enn yakin lor Allah ki Allah kapav fer enn dimoun bien. Alor, li meyer ki atann. Anas ti pe atann dernie zour, fi'lu sahaba, li meyer toultan, me nou pa pou dir li ki li pa konte, parski se bann oulama, zot dir, pa grav. Sheikh Zubair kapav donn zot pli detay lor la. Mwa, lor fiqh, mo pa tro kontan reponn, me li so spesialite, wi. Kler? Ankor kestion? Enn 2 minit kestion ankor pou nou fer swalat. Mo pou fer enn zefor, inshallah, mo panse mardi, zot pou fini gagn zot notes, inshallah. E lerla zot pou trouve bann ki zot ekrir, ki kote ki pa bizin li, e li deza dan notes, e seki pa dan notes, zot add li laba lerla. Mo abitie kit laliny dan mo bann notes. Mo abitie kit laliny pou add bann additions, additives ki ena dan explikasion parfwa. Kit kestion ankor? Right. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Premie zafer, se ki Allah li pirifie nou lintansion. Nou dir Allah, Allahumma aslih an-niyya wa dhurriyya. Mazine ki sorti pou al aprann, enn dimoun dan fi sabilillah. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir dan Tirmidhi, "Man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah." Selman nou bizin met enn lintansion dan aprann. Fer kouma dir sa leson la, zot tou, mo pe expect ki zot tou deza konn li, me nou kapav aprann li, nou met li, nou klasifie li bien pou nou ansegn enn dimoun. Toultan pans pou aprann, pou ansegne, parski ad-dal ala khair ka fa'ili. Selwi ki li, li aprann, li ansegne, tou sa rekonpans sa dimoun la met an pratik ou pou gagne. E Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ballighu anni walaw aya", transmet de mwa mem enn ayat, zot aprann tou sa la, master li, konpran li, poz kestion. Enn fwa ki li pare, transmet. Pa neseserman kan vinn la ki zot pa kone. Mwa, mo pa pe met sa devan zot ki, mo pe montre bann dimoun ki pa kone, mo pe met sa devan zot, bann dimoun ki kone, nou met enn lord, afin ki zot kapav, dan enn form de train the trainer, e ki zot pas avek sa workshop de Zubair la osi, parey. E sirtou, enn zafer tre inportan kan pran konesans, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid-din." Selwi ki Allah oule dibien pou zot, pou li, li donn li konpreansion din. Kisannla ki donn li konpreansion din? Bhai Zubair? Alim? Kisannla? Alor, kan nou tann sa hadis la, ki aksion nou bizin fer? Ki nou fer? Nou dir, Allah donn nou konpreansion. Wi, nou profeser res dan nou lame, li pa rant dan nou latet, dan nou leker. Non, li donn nou so konesans. Nou, nou pou dimann Allah subhanahu wa ta'ala, gramatin tanto, "Allahumma faqihna fid-din wa allimna at-ta'wil." O Allah, ansegn nou din, ansegn nou konpreansion din. Sa nou al rod avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pou boukou anpes lager dan nou kominote. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.